Aya, salba dal·piljok, da·alde mikrophone-ko kangkana re·bana ong·a. Ia, sada biriba dongjaenga, sokbran sapjaengjok. Hajira mujiraba man·jaenga. Da·al attamde, nirongri na·tamgri daksanagenok. Chikgipaba, nirong kujaengjok. Mijalo aganatade aganatachim. Ayo, re·na nang·jok, somoirangba salba saltrangengjok. Namaigen. Ia, ignok. Mande dongama? Dongama. Ade, na·onan mijal agangipaona nibachim. O, asongbra. Ade, dakode mik system cho·aignok. Dakode mikko 700-rang cho·ataina. Nina. Biadi. Damani rakisi bia. Ong·jagaide. Angai tangkamnga dongja. Je dake mangba mingsa idiri dakna. Ian hunde, chapora. Isa. Nokkoba jompo godang ong·ode, rai on·pabore. Ya, kaya mandiara. Ya. Sude chuman gumin nokko. Bade, baba, baba dongjakon. Chona skanga, cholak. Angade dakgiparangkode ka·rongani gimin idea-de dongaia, gimik dake. Mai dakgiparangkode ka·rongkora. Dakgiparangkode mamung sana. Dakgiparangkode ka·rongani gimin masing bodi chiktok. Ka·ige nanga, da·o. Nokkoba ibode namachim da·nang. Cho·atini saina. Mai kom genera. Ayo. Ro·ongra sadera. Aya, bilde bilakan kon da·na ba. Skanggipan ro·ongkon gildeng sama·na plak. Gildap dap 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 sama·na ngadi. Ayo. Ayo. Angadi, da·alde ang jikgipade kusi ong·saigenok. Indita man·a hanode, angni jikgipade namara namik klai jikgipana kam ka·anode kusi ong·aia. Ai, ai, cho·engama. Okkri plengjok. Nokkoba jamangjaia. Chagri chinigri da·osa ra·ba daka. Ayo, chan. Aba ba·ama, aba jama. Chaba. Ayo. Soda skisa ritama chakon. Chijajok. Ayo. Kuspa chirim chirim dakangpila. Soda skanin. Kunchi bokbak onangpila da·na. Gue cha·kuna. Gue cha·e ringeming ian lasara las. Ia gnok. Yau, galwat gnok. Yau. Yau, enak pedas. Awan home theater bawa. Gisik nange chokmitingoba sawan hausetarba watgilamang. Ani gisik ga·sugipa. Iakon galjokgilataigenok. Last-ara last.